Ukuqitywa kweli ziko liza kuvelisa amanzi acocekileyo avela eOrange River esiya kummandla weNelson Mandela neziphaluka. Ukuqinisekisa ubukho bamanzi acocekileyo nawaneleyo yeyona nto iphambili kulo mmandla. Siyavuya uba 99% sizawubuya xa gqibela inyanga or qala lenyanga ezayo sizawukwemukela i-first drop. Sahamba siyoguqa kumongameli sicela ubana kube huye ophuza amanzi acocekileyo oqala. Ngamakhulu ezigidi eerandi afakwe kule nkqubo yamanzi. There's also drought relief money which is coming to Mhla, to the Eastern Cape, and that money is also, there's about 130 million rand I think currently been allocated to the city, which has been used to put in additional boreholes to address the extent of the demand that you spoke about. Lo masipala uMbasa usebenzisa malunga ne-330 yeemegaliters zamanzi ngosuku. Mthamo lowo kufuneka wehlisiwe ngamandla. Our consumers are using more water than which our dam levels can provide, and that is why we are speaking to our communities to ask to tell them to spare water. We are putting water restrictors. We are doing outreach programs and awareness programs at all our centers just to encourage our people to save water. Umphathiswa womchunu kunye nabathathi inxaxheba baza kuqhuba nokubamba intlanganiso kunye neengxoxo ezimayela nokuqinisekisa ukuba uMzantsi Afrika uphela unamanzi acocekileyo. Ndingumcebisi Silengile weendaba ze-SABC, ndiseGqeberha.